ktoś? Nazywam się Hania. Mam 11 lat i niedawno przeprowadziłam się tutaj z tatą i psem. A dziś chciałam opowiedzieć wam o skrzatach. A jak nowi znajomi? Super! Czyżby skrzaty nie istniały? Jeśli pomożesz mi złapać skrzata, to się od ciebie odczepią. Skrzaty nie istnieją. Czyli nie potrafisz. Raz, dwa. Skrzaty są fajne, ale może trzeba dać im trochę odpocząć? Ale lambadziara, nie? Poczekaj. Patrz, ucz się od mistrza. Pamiętaj, że choćby nie wiem, co się działo, to zawsze możesz przyjść do mnie. Szukamy. Wiem, że mnie. Pytanie tylko dlaczego. Jesteś genialny. No tak. Tutaj coś jest.